Bia kä mal kä Nuer Online TV, ɛn lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn lɛr pay lat kɛ social media. Ca lat ɣöö ca wi̱i̱ 28 Murleni kɛ jɛn kɔr cäŋ da̱rä ɛmɛ kiɛ gua̱a̱thdan kɛ runwaŋ. Mi jɛ dap mi jɛ dit kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ɣöö bi nam bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, bia lɛr ti bi yɛn kɛ cua jek a gɔaa kiɛ lɔr. Lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn ca tha̱a̱ny di ca jɛ liŋ ɔni. Ca wi̱i̱ 28 Murleni rɛy wec kä gua̱a̱th in thiek kɛ wec South Sudan kä Pocala. Canɛ ni mi canɛ liŋ. Ɛn lɛrɛ ca lat ni ɣöö ci Murleni 8 ma̱a̱k mɛndan kɛ runwaŋ, ɛn ruac ɛmɛ payɛ lat ɛ media ni tin te rɛy jɔam. Ca lat ɣöö ci kɛn 8 moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ca lat bä ɛn ɣöö kua̱c kɛ pek ɛn ci tɛth niɛn kä kɛ. Ca lat ni jɛ ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ kɛ penikä. Ɛn mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ, ca lat ɣöö kɛ kɔr kɛ mi ci ŋuɛ̈nikiɛn diaal jiɛɛn rɛy wec, bikɛ Nuɛr ben ma̱a̱k, ca lat ɛnɔnɔ, bikɛ Nuɛr ben ma̱a̱k, wa ŋua̱th ɛmɔ, tin ɛn nɛy ti kɔn i̱ duɔ thɔŋ mi cu ko̱r ɛmɛ cu kɛ lɔ penikä. Ca jɔkdiɛn lɔ guäl Murleni, ɛ riɛk ɛmɔ ca lat ɣöö cɛ tuɔɔk. Cɛ tuɔɔk rɛy wec ɛn thɔŋ mi. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö Kuoth Nhial tëë kɛɛl kɛ yɛ yɛn Nuɛri, la raan mi jiääk ɛ lät ni gua̱thdan tëë thi̱n kä la locɛ ni kä jɛ. 8 näk kɛ Nuɛri lɔrä baaŋ, tɛ̈r kɛ mi thil thar, ɛn mɛ cɛ ku lɔ tuɔɔk ɛ kɔr yɛn nɔ, ɛn täämɛ cumɛ. Ɛ jɛn ɛn ca lat ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɣöö tëë ca Nuɛri ŋuan cakɛ näk kɛ jɛn kɔr ni̱n ti̱ti̱, ni kɛ gua̱thidan i̱ ka̱n bath ka̱n ni waŋ rɛy wec kä Gambela. Cɛ tuɔɔk kä ɣöö ca Nuɛri cakɛ näk kä kɛmni. Kä cɛ tuɔɔk bä ni ɣöö ca Nuɛri cakɛ näk dee duɔ̱p kä na̱k kɛ rɛy wec kä Gambela bä. Kä cɔalkɛ Nuɛri ɣöö kɛ yɛ refugees. Ɛ la mi thil thar. Kä palkɛ kä ɣöö dɔ̱ŋ bi kɛn ti jiäk ti ci tɔ̱tɔ̱ bi kɛn kɛ la̱t rɛy wec kä Gambela. Näk kɛ na̱k kä cakɛ thiec ɛ kumɛ. Kä ti kumɛ tëë kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn täämɛ jɛn ɔ ci lɔ jɔɔc ɛn ɣöö ca kɛ mak Jɛpɛ kiɛ Murleni rɛy wecdiɛn. Gua̱a̱th ɛmi. Nɔmɔ ɛn täämɛ nyothɛ jɛ ɣöö ti Nuäär ti kɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Bi Kuoth Nhial bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Nɛmɛ jɛ lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ yɛn i̱ ti kɔn la Nuääri ɛn ɣöö ci riɛk mi cɛ lɔ tuɔɔk kä kɛn 8 gua̱a̱th ɛmi ɛn ɣöö ci Murle cɛ kɛ moc kɛ riɛk. Ŋäc yɛn ɣöö Murleni thilɛ nɛy la kɛn ka päl mi cɛ tuɔɔk. Ɛ jɛ lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel bi go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Jɛ lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ ɛnɛ. Bye bye.